Karbi Anglong arlo All Party Hills Leader Conference rat chari asong atum jakong horang kacheharjak ponthekji aphan pura kedamtang Arkoi niphai 22 arni Balipathar Dilojan along APHLC asai hem kangpu asai dengpon. Lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo kedamtang Arkoi niphai 22 arni adap porphai 11 ra chitim apor malom pen Balipathar Dilojan National Highway 39 ari along All Party Hills Leader Conference mate APHLC asai hem kimi kekim kerang patangponlo. Bangso ahem kachetongdun alohi sarpo APHLC meiphu J.I. Kathar adeng pen ingpupon. Bangso asai hem kangpupon ahut Bikram Hanse, Rajesh Tisso, Kursing Timung, Bapuram Terang, Rita Kramsapi, anparta APHLC klembangphu bangphi arat atum chetongdun. Adunthu ingdeng throk APHLC mahang kethek arani pen pachetongdunsi bangso asai hem kimi kangpupon ajaimek along mesen me-et pen pachunpon. APHLC muhet ta ningjelo, party pulote, party kepangtangji pulo tangte halaso party along nephan nangparchohur nangji. Nangparchohur nangji, ne ingtangnei nangji, ne men klangdong nangji pu ilitum chematha-un. Party along pulote kadokave ta chehoman pensi emen do nangji pusi kamatha nangji. Amen kedoji ta itum party apilo, APHLC ingtangpik, labangsi keklem nangji. Nemen ne J.I. Kathar, nemen klangdong nangji pule ne kamatha nangji kali. Lasi ne pubom titi nephan la pohot anarvak nangne. Ako ne arum si ingni ha, state si ne ingni ingtungte pu. Ne likai ta pubom titi. Kopilo? Ne ingtang, ne inut ingtangdong amat. Hala kadokave nang-undundedetlote, ne party ingtang thek, ne party ingtangtedetlote itum election hai unji ma ante. Election hai undedetlote itum rat aphan, khei aphan klem unji ma. Longle itum longri cherai unji ma. La apotsi itum kamatha ke inut klangdong nangji pu ke itum matha nangne. Dei, lasi netum pulo party pen decision ateng pensi program anta en nangji. Alanglitum akaprek si enlo he. Tar mane alanglitum amen klangdong nangji pu abang le he. Hala abang ke. Netum a group atum amen klangdong nangji pu naknak lo di kali, kalima. Ajong hele netum kali pusi ta kalanglo kan de yo. Di, la thu ke. Lasi lake jongsi nemen klangdongvek nangji pulote lake amethang a party chesengthudet nang, chesengthudet di te cheplangpelo lake. Athema non APHLC along nangdodun ingtungtedetlo ke. APHLC pulote party pulote discipline do nangji. Discipline pulote kopilo discipline pu ke. Discipline pulote disciple pu ahok alamthe pensi discipline pu kevang. Disciple pulote inut a leader along akaprek atum an keduntoi nangji pu. Hala duntoi atum helo disciple lo. Lasi la latum helo discipline kipi nangpo. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.